bila terdapat orang kawin bisa berarti salah lah orang kawin. Salah lah orang kawin. Nang salah tuh buntungnya menjeblay, salingkoh, ipar adalah maut. Nah tuh salahin toh. Sajahat-jahatnya kita kada pernah merampok, alhamdulillah. Yalah, mun mencuntan ganggan orang bisa aja bangsa kok. Membawa bulik iwak orang, kada bapada. Mencuntan bawang orang di pasar licel. Orang di pasar menimbangkan bawang 1 kilo, udah sekalinya menimbai pulang. Nantokan jualing kada melihat, nah aja menimbai 5 biji, menambahi maling kada. Maling walau 5 biji maling cilai. Sudah orang menimbangkan tuh, jangan ditatambahi lagi. Nah ini hebatnya lalakian naik binian. Binian itu bisa merubah kehidupan lalakian. Ada lalaki nang asalnya patah semangat jadi semangat gara-gara binian. Ada juga nang asalnya semangat gara-gara biniannya langsung bunuh diri. Ada juga binian nih antara bisa mau ubah jadi baik, bisa mau ubah jadi kada baik. Orang jatuh cinta tuh kan macam-macam bisa berubah karena ingin mengambil hati orang yang dicintainya. Baiklah, kita masuki acara yang selanjutnya adalah tausiah atau ceramah agama yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Ustadz Haji Muhammad Janur. Dari kepada beliau dengan segala hormat disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi amarana bit-taubati wal istighfar wa nahana 'an ittiba'in nafsi wal israr. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الغفار وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله المختار اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار ومفتاح باب اليسار وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد. Yang mulia para habaib, para syaraif, anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, serta yang mulia para tuan-tuan guru, para asatid, yang terhormat para pejabat pemerintah, serta yang kita hormati sahibul hajat yang menjadi wasilah berkumpulnya kita di masjid yang mulia ini, serta yang sangat ulun banggakan pian-pian sabarataan hadirin hadirat sekalian, yang mudah-mudahan semuanya yang hadir
dan yang menyaksikan live streaming pada malam hari ini semuanya mendapatkan rahmat yang banyak dari Allah. Perkumpulan ini menjadi penyebab Allah menghapuskan dosa-dosa kita. Perkumpulan ini menjadi penyebab Allah mempercepat terkabulnya hajat-hajat kita. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dengan izin Allah, dengan berkat Rasulullah, malam hari ini kita dikumpulkan di tempat yang mulia, di masjid yang sangat mulia, dan insya Allah perkumpulan ini akan membuat kita menjadi mulia. Semoga Allah memberikan kemuliaan kepada kita sabarataan dari dunia ini sampai ke akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Sebelumnya ulun minta ridho, minta halal lawan pian-pian sabarataan. Kada sepantasnya ulun duduk di atas kursi. Mestinya kalau hendak terlihat oleh jamaah ya harus berdiri. Tapi nang mau abak kursi dikarenakan tadi sore baru selesai infus, masih sempoyongan, makanya tadi hendak kada bersalaman patia orang menyorong tangan. Jadi ulun minta rela nang kada, tapi kalau bersalaman nih masih sempoyongan bu. Darah ulun 90 tadi sore. Ulun kalau darah tuh sudah 90, mata ulun bekunang-kunang. Kalau 80 ulun kada kau bangun lagi. Jadi bawaannya mual, muntah karena darah rendah. Jadi ulun minta rela, ini alasan kenapa ulun duduk di atas kursi. Semoga buhan pian bisa memakluminya. Doakan ulun mudahan lakas sehat. Nah, Bapak Ibu hadirin yang ulun muliakan, insya Allah malam hari ini adalah malam terakhir tahun 1445 Hijriah. Iya kah? Malam esok 1 Muharram 1446 Hijriah. Karena kita berada di momen seperti ini, kada salahnya ulun mengingatkan lawan diri ulun dan mengingatkan lawan pian-pian sabarataan. Esok karena akhir tahun, bujur aja kalau lah esok akhir tahun lah. Esok kah anu kah? Malam Ahad kah hidupnya, malam Senin kah? Malam Ahad lah. Nah, berarti malam ini malam paampihan. Malam esok tahun baru, malam ini akhir tahunnya. Dianjurkan esok imbah asar membaca doa akhir tahun. Kaina malam Ahad imbah maghrib dianjurkan membaca doa awal tahun. Bagi kita orang Banjar ini, buka aja imdad abah guru sakumpul, cari aja doa awal tahun, doa akhir tahun, insya Allah pian tetamu aja di situ. Itu hanya sekedar ulun mengatakan. Adapun nang hendak memakai doa awal akhir tahun dan awal tahun versi Habib Ali Sahibul Maulid, silahkan. Itu cukup panjang pian. Tapi yang versi Habib Ali ini kebanyakannya tidak dijual, tidak diedarkan secara umum. Orang-orang tertentu yang biasanya bisi kitab Habib Ali, nah itu ada bisi doa akhir tahun, awal tahun versi Habib Ali Sahibul Maulid. Jadi kalau kita ada ini cukup baca ampun abah guru sakumpul tuh ya sudah. Nah itu sekadar mengatakan. Nah Bapak Ibu sekalian, dikatakan al-insanu mahallul khata'i wan nisyan. Manusia itu tempatnya salah dan lupa. Kadada manusia nang kada suah bagawi salah kecuali para nabi dan rasul. Itu nang maksum. Selain para nabi dan rasul, semuanya bisa terjatuh ke dalam kesalahan.
Sekalipun orang wali. Orang wali itu kan mahfuz, mereka dijaga. Tapi apakah orang wali suatu saat bisa terjatuh dalam kesalahan? Bisa. Al-Imam Abu Yazid Al-Bustami pernah ditakoni orang, wahai imam, ayaznil wali, apakah seorang wali itu bisa terjatuh dalam zina? Jawaban sidin, naam. Artinya apa? Kadada nang lepas daripada kesalahan kecuali para nabi dan rasul. Apalagi nah kayak kita nih, kaliber orang awam, hampir hari-hari begawi dosa. Kada di mata, kada di talinga, kada di muntong, kada di jariji, di mana-mana mata ini sudahnya deh hari-hari ada kawa mailingan nih lagi kita. Koleh ke kiwa harat barangnya, koleh ke kanan bagus barangnya, lehati di muka mangkining barangnya, berputar ke belakang memberi kepingin barangnya. Ayo pian, mata kita nih lapah dijaga, talinga lapah menjaga, muntong sudahnya bahasa sambat macam-macam. Wajah ini muntong banyak kayak berenai, tapi nih jariji keriting menyambati orang di medsos. Ini sama nih jauh ulama, hukum jariji mengetik sama dengan hukum lidah nang baucap. Makanya hati-hati bekatik-katik di status, mengomen-ngomen medsos. Amun dasar kada penting, kada ada kebaikan, kada usah bepandir di medsos toh. Ini apakah di komen orang-orang nang baik aja disambati. Tuan guru tuh kada ada nang kanannya luput tarus. Tuan guru nyambat ke ini luput. Sidin jelaskan nang ke ini luput tarus kisah inya pang alimnya sudah. Apakah digawi orang hingga ada salah. Sudahnya mau urusi rumah tangga orang. Tuh ketujuh benar di medsos. Orang tuh lihat akan haja orang kada salah loh kok. Kada salah loh kok. Jangan mau urusi rumah tangga orang. Yalah. Sidin duduk di warung makan dua laki bini. Ada aja namanya mbati. Katujuh duduk di warung aja gratis. Amun aku sahuti aku bayar walai jurang. Engka ada caya aku nih tukang warung. Behebel. Kenyamanan lelah menyembati. Sudahnya menyembati macam-macam toh. Engka itu tak. Sama halnya artinya bila tak dapat orang kawin disembati. Salahlah orang kawin. Salahlah orang kawin. Nang salah tuh buntungnya menjeblay, salingkoh, ipar adalah maut. Nah tuh salahin toh. Amun orang kawin, bagaduhi orang kawin. Jangan muntung dibiasakan bejaga, jariji dibiasakan bejaga, jangan sampai sembarangan mengetik. Pada intinya kita manusia ini tidak pernah lepas daripada kesalahan. Akan tetapi sebaik-baik orang nang bersalah adalah orang yang mau mengakui kesalahannya dan bertaubat dari kesalahan. 1445 masa lampau. Di bulan-bulan yang lalu, 11 bulan, 12 bulan yang lalu, ini malam ini terakhir. Esok kita tahun baru. Mungkin dosa kita banyak benar udah. Tapi jangan pernah putus asa. Walaupun 1445 kita bergelimang dengan dosa, ayo 1446 buka lembaran baru. Dulu kita ahli maksiat, ayo sekarang 1446 tobat dari maksiat. Jar Habib Munzir, jangan pernah engkau bosan bertaubat sampai engkau bosan melakukan maksiat. Paham kabian kata-kata Sidin? Jangan pernah bosan melakukan taubat sampai engkau bosan melakukan maksiat.
Artinya manusia tuh ada sampai kepada titik bosan, titik jenuh dengan maksiat. Dah hendak lagi nyoba maksiat. Ada masanya manusia kayak itu. Ada orang biasanya tiap malam main bibinian. Ini kada baung lagi nih, lundu. Saking beliurnya lawan bibinian. Binian kayak apa aja naksir taros. Tiap malam main bibinian, samalaman tuh kadang-kadang dua membawa bibinian ke kamar, dibawa naiknya kemana-mana bibinian. Tapi orang ini kaina lihat aja, muntuhan mahandaki inya jadi orang baik, ada saatnya inya tuh jenuh dengan perbuatan inya. Tawari orang bibinian 10 ikong beti lanjang di hadapan inya, iya kada naksir lagi. Ada anak lagi. Kenapa? Berarti inya sampai kepada titik jenuh dengan perbuatan itu. Kawatu inya bertobat bila sudah jenuh nang itu. Makanya tugas kita nih bila salah tobat. Terjatuh lagi, tobat lagi. Oh jatuh lagi, tobat lagi. Terus kayak itu. Teruskan bertaubat sampai engkau bosan melakukan maksiat. Ada kena sampai wayahnya. Makanya terusakan dia bertobat. 1446 malam esok datang menghampiri kita. Ayo buka lembaran baru. 1445 tadi ahli maksiat, tahun baru nih tobat. Tahun yang lalu kita nih kada baik, tahun ini jadi baik. Oh tahun ini tadi sudah baik, tahun nang hanyar jadi lebih baik. Kita berusaha nang kayak itu. Sekira-kira kita tuh beruntung. Yalah man kana yaumuhu khairan min amsihi fahuwa rabih janabi. Siapa nang hari ini lebih baik daripada hari kemarin, ini orang beruntung janabi. Rabih, orang nang beruntung. Nah, Bapak Ibu sekalian yang ulun muliakan, kalau kita belajar dari sejarah masa lalu, berapa banyak orang-orang yang jadi wali ternyata latar belakang mereka ahli maksiat. Coba aja pian buka dalam sejarah wali-wali itu. Entah pian buka dalam kitab Hilyatul Auliya atau pian buka dalam kitab Syarah Ainiyah yang ditulis Al-Imam Al-Habib Ahmad bin Zain bin Alawi Al-Habsyi, muridnya Imamul Haddad. Banyak orang wali latar belakangnya ahli maksiat. Tapi kenapa mereka bisa jadi wali? Karena mereka menjalani taubat. Contoh, kira-kira pian kenal dengan ngaran Sidin. Nama beliau mendunia terkenalnya Al-Imam Fudail bin Iyad. Fudail bin Iyad. Kenal lah pian? Ngarannya menurangnya nyata dia tahu, ulun genda tahu. Fudail bin Iyad tahu lah biar pernah lah mendengar ngarannya. Ini wali terkenal seduniaan. Fudail bin Iyad siapa baharinya? Sidin Bahari, Rais Qut'it Tariq, Raisu Qut'it Tariq, pimpinan atau ketua perampok. Angkat tangan di sini nasuh merampok. Ada lah kira-kira nasuh merampok. Bah kada cucuk guru coba takon kayak itu, ketahuan orang balang. Kada maksud ulun tuh kayak ini nah. Sajahat-jahatnya kita kada pernah merampok alhamdulillah. Yalah, mun mencuntan ganggan orang bisa aja bangsa kok. Membawa bulik iwak orang kada bapada. Mencuntan bawang orang di pasar licel. Orang di pasar menimbangkan bawang 1 kilo, udah sekalinya menimbai pulang nantokan jualing kada melihat nah aja menimbai 5 biji menambahi maling kada maling walau 5 biji maling cilai. Sudah orang menimbangkan tuh jangan ditatambahi lagi. Ya sejahat-jahatnya kita alhamdulillah kita kada pernah terlibat merampokan. Wal'iyadzubillahi min dzalik.
Tapi Imam Fudail bin Iyad Rais Qutta'it Thariq, ketuanya perampok, pimpinannya perampok. Siapapun perampok yang terkenal pada zaman itu pasti anak buahnya Fudail bin Iyad. Ayo pian, ahli maksiatnya sidin tuh kayak itu. Suatu saat ternyata Allah menghendaki sidin bertobat. Allah menghendaki sidin jadi orang baik. Yang disebutkan oleh Al-Imam Al-Habib Ahmad bin Zain, wasababu taubatihi aishku jariyatin, kata beliau. Penyebab Imam Fudail bin Iyad ini tobat karena beliau sedang kasmaran dengan seorang wanita. Nah, ini hebatnya lalakian Nabi binian. Binian itu bisa merubah kehidupan lalakian. Ada lalaki nang asalnya patah semangat jadi semangat gara-gara bibinian. Ada juga nang asalnya semangat gara-gara biniannya langsung bunuh diri. Ada juga binian nih antara bisa mau ubah jadi baik, bisa mau ubah jadi kada baik. Orang jatuh cinta tuh kan macam-macam bisa berubah karena ingin mengambil hati orang nang dicintainya. Napa jarumai ramata? Ada yang dicinta, giat bekerja. Rahatan jatuh cinta, rajin begawi, hendak kawin bang. Ngumpulkan jujuran kesan biniannya. Itu memang lalakian nang jagau tuh memang kayak itu. Lakian nang jagau tuh bukan berani menjanjikan sebuah janji aja lawan pasangannya. Lalakian nang jagau itu yang berani mendatangi orang tuanya lalu sama-sama menghadap ke KUA. Itu jagau kayak itu tuh. Nang ngajar istilah pantun tuh apa tak? Jalan-jalan ke Banjarbaru wajar. Beli kue namanya kue bulu. Yang bisanya cuma ngajak bertahun baru akan kalah dengan yang ngajak datang ke penghulu. Nah kayak itu. Yalah. Orang ke penghulu itu nang warni, itu nang jagau. Jadi Imam Fudail ini jatuh cinta lawan bibinian. Saking gilanya sidin wan bibinian itu, kamana bibinian tadi berjalan diiringi sidin. Kamana bibinian tadi tulak diumpati sidin. Memburintil, ngerti lah memburintil. Memburintil bang, kamana biniannya tulak 4, malilek. Pas itu kamari malilek wan bibiniannya. Orang lagi jatuh cinta. Nah, ketika beliau menyasahi bibinian itu tadi, tiba-tiba bibini itu masuk ke sebelah tembok, masuk ke sebelah dinding. Imam Fudail tak tinggal di sebelahnya. Ternyata di balik dinding ada orang membaca ayat Quran. Ayat itu berbunyi, alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah. Gen situ aja ayatnya. Bahasa kita, oi orang nang beriman, apabila lagi ikam hendak ingat wan Tuhan, apabila lagi ikam hendak takutan wan Tuhan, apabila bahasa kita kayak itu. Imam Fudail mendengar ayat itu langsung siup, gemetar awak sidin, pingsan. Pingsan tapi muntung kawa bepandir. Sambil pingsan itu muntung sidin berucap, ya Rabbi qadaan, wahai Tuhanku, sungguh inilah sekarang waktunya. Ulun takut lawan pian, ulun akan kembali kepada pian. Penyebab awalnya memang jatuh cinta, tapi penyebab berikutnya ayat Quran lah yang melemahkan hatinya Fudail. Akhirnya tobat, bangun daripada pingsannya tadi, tobat. Ketika beliau tobat, maka beliau mencari guru, dapat ilmu yang banyak, diamalkan sidin, akhirnya jadi wali. Terkenal namanya seduniaan. Nah sekarang coba kita pikirkan, sekelas Fudail bin Iyad, indungnya perampok kawaha jadi wali karena beliau sungguh-sungguh menjalani taubat.
Lapah loh itu, tobatnya perampok tuh lapah bener. Lapah karena menyangkut harta orang lain. Mungkin beliau menyelesaikannya dengan cara yang saat itu bisa beliau lakukan. Nang mana artinya harta nang kawa dikembalikan sidin langsung dikembalikan. Sisanya guru sidin nang membimbingnya. Karena ini kaitannya dengan orang lain langsung. Nah makanya hati-hati Bapak Ibu, kita bila berkaitan dengan hak-hak manusia ini paling berat. Amun urusan dosa lawan Tuhan nyaman tobatnya, asal bujur-bujur tobat Allah mau menerima. Biar artinya mulai bumi sampai ke langit dosa kita, tapi bujur-bujur tobat mau Tuhan menerima. Tapi bila ada kaitannya dengan manusia, Allah kada mau menerima dulu kecuali sudah minta halal dengan yang bersangkutan. Tuh bayangkan nangka tujuh menyembati orang di medsos, kamana minta ampun nangka tujuh menyembati orang ketujuh mau urusi orang kamana minta ampun, kamana minta rela. Iya lamunnya lagi hidup banyak bisi amalan, pas kena di akhirat mungkin banyak nang ditapal-tapal gara-gara menyembati orang. Membawa amal sing banyakan jadi muflis, bangkrut nih orang. Amalan sing banyakan rugi karena diunjuk lawan orang nang disambati. Apalagi mun kada amalan, sudah kada penyembahyang, kada pamuasa, menyembati orang katujuh, hutang kada bisa bayar, lengkap. Maka gawian maksiat apa nang hendak diandalkan di hadapan Allah? Kita renungkan sama-sama itu. Kita ini memang ahli maksiat, ayo tobat, ayo tobat. Nah ini salah satu contoh kisah orang wali nang latar belakangnya adalah ahli maksiat. Ada lagi wali nang latar belakangnya termasuk ahli maksiat. Siapa beliau? Utbah al-Ghulam, Imam Utbatul Ghulam. Utbatul Ghulam ini barataan maksiat dicoba sidin, pernah terlibat. Mabok pernah. Istilah kanakan weh ini kan model apa ngarannya? Ya topi miring pernah nginom. Mahiyot nang putih-putih kayak gelapung tuh bisa. Apa ngarannya? Jinit. Bisa juga barasuk lawan jin. Jinit. Anda aja sini. Makasih banyak. Bisa sidin mabok. Terlibat judi bisa sidin. Wah ini nih camoh bener. Nang kakanakan gila-gilanya game online. Pokoknya bila kakanakan nih gila game online, kada ML, kada FF, tuh kakanakan tuh mun gawian. Gila dengan game online anak-anak kita sekarang. Makanya Bapak Ibu kalau bisa kita batasi anak kita main HP 1 jam cukup, ambil HP-nya biar inya nangis. Robah gaya hidup inya tuh dirobah, jangan ketergantungan dengan HP. Game online kakanakan wah ini. Yang agak-agak dewasa sedikit lagi gila-gilanya judi online. Nih, kadang nang rakyat jelata hajam. Termasuk artinya nang bapangkat gin terlibat juga lawan judi online. Kalau sudah pejabatnya umpatan judi online, apa yang diharap dari rakyat? Pejabatnya hanya main judi, rakyatnya pulang makam. Nyaman bener rakyat maniwas. Aku tahu aja pada kepala ano untuk gin main judi juga aja. Ayo biar. Nan dewasa terlibat judi online. Napina tutuhaan terlibat pinjaman online. Camoh bener. Pinjaman online. Aduh, atuju bener berhutang. Hidup tumun kawa jangan berhutang. Sakit kepala mikirkan. Ad-dain hammul lail wa dhullun nahar. Hutang itu duka cita di waktu malam, kehinaan di waktu siang. Tuh hutang dah. Molah pikiran kada tenang.
Anyar mah anda kepala di bantal sudah tabayang tanggal berapa leh esok aja kada tenang orang pacang datang menagih hutang iya mun ada gasannya nang dibayarkan mun kada ada bang minek makanya mun kawa jangan berhutang mun kawa tapi lamun kada kawa jua bang berhutang tapi niat hendak bayar insyaallah dipermudah oleh Allah. Salah satu amalan supaya lakas lunas hutang. Napa amalannya? Dibayari. Itu lain amalan guru ajar. Salah satu amalan supaya lakas lunas hutang antara azan pertama hari Jumat dan azan kedua hari Jumat disempatkan membaca inna anzalnahu fi lailatul qadar sampai habis 7 kali. Sampat aja Allah. Antara azan pertama lawan azan kedua 2 kali kalau azan wadah kita nih. Nah, antara azan pertama lawan azan kedua tuntung akan baca inna anzalnahu fi lailatul qadar sampai habis 7 kali. Amalkan itu setiap Jumat, insya Allah ditolong Tuhan lakas melunasi hutang. Insya Allah. Mudahan nah dihadir nih mana tahu hutang lakas lunasan. Nah mana nampak nyaringnya tak? Terindikasi. Cara bersalah guru nih jar. Diaminakan salah, kada diaminakan salah. Intinya mau kita ada tahu hutang, berdoa terus supaya lakas lunas. Jadi Imam Utbatul Ghulam macam-macam maksiat pernah digawi sidin. Suatu saat sidin ini karena titik jenuh dengan maksiat. Lalu kemudian beliau tobat. Ya Allah, diri ulun kotor, diri ulun kada baik. Ulun hendak tobat ya Allah. Tobatlah sidin bujur-bujur. Ketika beliau bertobat bujur-bujur, lalu beliau ini ingin memastikan apakah tobat sidin diterima atau kada. Ya kan tobat itu ada cirinya. Bila tobat itu diterima ada cirinya. Adapun sidin ini meminta kepada Allah 3 macam. Untuk memastikan tobat sidin apakah diterima Allah atau tidak. 3 nanti pinta sidin. Jadi pas sidin bertobat itu Bapak Ibu, pertama diucapkan sidin, Ilahi in kunta qabilta taubati wa ghafarta dhunubi fa akrimni bil fahmi wal hifzi hatta ahfadha kullama sami'tu minal ulumi wal Qur'an. Ini yang pertama. Ujar Imam Utbatul Ghulam, ya Allah, jikalau pian sudah nerima tobat ulun, sudah maampuni dosa-dosa ulun minta bukti ya Allah. Pertama, muliakanlah ulun dengan engkau berikan kepada ulun lakas hafal, lakas paham apa nang ulun dengar dari ayat suci Al-Quran dan ilmu-ilmu yang lain. Setelah beliau tobat, sidin ini mendengar orang baca Quran, ya langsung hafal. Mendengar aja hafal. Itulah hebatnya Quran pian. Karena Quran itu kada berubah, dijaga oleh Allah. Beda dengan bahasa Suryani, itu bisa berubah. Ada bahasa jin, ada bahasa semut, ada bahasa cacing. Apa aja bahasa cacing semalam toh? Hasya, hashi, kashida aja bahasanya. Camuk juga. Ini bahasa bidadari pulang. Bahasa bidadari keluarnya asyakalai, asyakalai. Ngapa-ngapa kah? Ya Allah, ada nama umpate. Coba bang suruh baca Quran bisa lah. Beliau toh nang kisah bahasa cacing, bahasa samut tadi. Suruh bang baca Quran. Amun bujur-bujur kiai, masa kada bisa baca Quran?
Menyebujur-bujur kiai baca kitab kuning santai ya. Ada suah tadangan baca Quran lagi membahas cacing paham bener. Tahu aja lah biar orangnya. Ya lalu terus di beranda TikTok tuh lalu terus. Ya Allah, macam-macam aja wah ini. Belum dajjal lagi datang biar. Belum dajjal. Hanyar nang kakak itu banyak nanyanyok sudah. Ada hak nama ompati bingung juga ulun. Iya jar almarhum Kiai Haji Zainuddin MZ Bahari, Indonesia ini pasar bagus, apapun dijual laku. Sudah jelas-jelas setelah Nabi Muhammad tidak ada lagi Nabi. Ada aja nama mengaku di Indonesia, ada nama umpate. Aneh juga. Ada nama mengaku jadi Jibril. Ada juga nama umpate, anak buah Jibril nih. Zaman Presiden SBY dahulu tak. Nama aku jadi Jibril, ya alhamdulillah ditangkap oleh kepolisian kita karena menistakan agama, dihukum 2 tahun kalau ada salah karena penistaan terhadap agama itu. Ada Jibril tuh bibinian kelaminnya, aneh-aneh. Busiah lagi haid ya, pamatar wahyo. Alhamdulillah ditangkap oleh kepolisian kita. Nah itu salutnya kita dengan kepolisian. Artinya kada hanya menangkap penjahat, perampok, teroris, Jibril tangkap buhannya. Nah itu. Macam-macam Indonesia ini pasar bagus. Hilang nang azan gaya orang Bakalahi semalam. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Azan kayak itu hilang nang itu timbul pulang nang pandir bahasa cacing, bahasa samut, kisah paham, bahasa bidawang, bahasa kura-kura, ngapa-ngapakah? Ya Allah. Akhir zaman Bapak Ibu, akhir zaman, hati-hati memilih guru pun, hati-hati. Hadzal ilmu dinun, jari Imam Malik. Hadzal ilmu dinun, ini ilmu adalah agama. Fanzuru amman ta'khuduna dinahu. Perhatikan kepada siapa kalian mengambil ilmu tersebut. Mengambil agama itu lawan siapa? Dicek guru nih bujur kada. Saklah di mana beguru lawan siapa? Sanadnya nyambung ada sampai ke Nabi Muhammad. Sehingga dikatakan al-ilmul mu'tabar mattasala sanaduhu bi sayyidil bashar. Ilmu nang diakui, ilmu nang bersambung sampai ke Nabi Muhammad. Kadana ilmu mengaradau kayak itu tuh kada. Ura ilmu basanat, belajar, bujur-bujur, itu nah. Nah, mudahan ya kita selamat daripada ajaran-ajaran yang sesat kayak itulah. Jadi sidin nih imbah tobat langsung diberi Tuhan pahapalan, pemahaman, mendengar Quran, mendengar ilmu-ilmu agama, langsung berikir, langsung paham, langsung mengerti. Itu tanda tobat sidin diterima yang pertama. Lalu sidin berucap pulang, Ilahi, in kunta qabilta taubati wa ghafarta dhunubi fa akrimni bi husni as-saut hatta anna kulla man sami'a qiraati yazdadu riqqatan fi qalbihi wa in kana qasiyal qalbi. Ya Allah, yang kedua ulun minta bukti kalau tobat ulun diterima, kalau dosa ulun sudah pian ampuni, ulun minta bari ulun suara nang merdu, sehingga setiap orang nang mendengar bacaan ulun, walaupun hatinya pangarasan lebih karas daripada batu, bila inya mendengar ulun bacaan, hatinya langsung lamah. Ternyata ini diberi Tuhan juga lawan sidin. Bila orang mendengar sidin baca Quran, menangis pian. Bila orang mendengar Imam Utbatul Ghulam membaca ayat, penjahat kayak apapun tobat di hadapan sidin. Ayo. Suaranya merdu, suaranya harat, tapi menyentuh ke relung hati. Menyentuh ke relung hati. Pian biasalah mendengar nang diputar di Masjid Al-Karomah rajin nama ngaji. Siapa Ustaz ngaran korinya tuh siapa? Siapa Syekh siapa? Allah kada ingat nah. Siapa ngarannya? Ada kalau nang di Al-Karomah, Masjid Al-Karomah rajin. Mesir tuh Al-Misri tuh. Syekh siapa ngarannya? Abdul Rashid.
Abdul Basit. Abdul Basit. Nah, Syekh Abdul Basit. Nadanya tuh nada kakak itu aja. Tapi bacaan Sidin tuh menyentuh ke dalam hati. Jadi orang yang mendengar nih rasa kayak apa kayak itu nah. Ada terasa manis menyentuh ke dalam hati. Kada berataan orang loh bisa kayak itu. Kada berataan orang bisa kayak itu. Termasuk orang-orang yang berpidato, orang-orang yang berceramah, orang-orang yang memberikan nasihat. Kada berataan terasa manis ke dalam hati itu kada berataan. Tapi ada orang-orang tertentu yang diberikan oleh Allah, memang bila kita mendengar hati kita tuh nyaman. Hati kita tuh nyaman menerima dan terasa manis kayak itu nah. Itu Allah ampun pemberian nang kayak itu. Allah yang memberi. Nah, Imam Utbatul Ghulam diberi Allah kayak itu. Bila Sidin bacaan sa pangarasan kayak apapun manusia lamah jadinya. Itu nang kedua. Lalu Sidin meminta tanda nang nomor 3, Ilahi in kunta qabilta taubati wa ghafarta dhunubi fa akrimni birrizqil halali warzuqni min haitsu ahtasib wa min haitsu la ahtasib. Ya Allah, jika pian narima tobat ulun, sudah maampuni dosa ulun minta bukti akan imbah ulun tobat ni tambah sugih ya Allah. Imbah ulun tobat ini pian berikan rajaki lawan ulun nang kawa ulun kira-kira dan rajaki nang kada ulun kira-kira. Ya ada kalau rajaki nang kawa kita kira. Contoh rajaki nang kawa dikira apa? Gaji tiap bulan. Tuh kawa dikira berapa jurang gajimu sebulan? 4,5 juta aja. Tuh kawa mengira ngarannya. Tapi ada juga rajaki itu nang kada dikira-kira. Timbul dapat duit 20 juta. Baca Fatihah wara 8 kali. Di mana kejadiannya? Di Palangka. Jadi pas gubernur datang di acara kita nih, gubernur datang meminta baca Fatihah 13 kali. Disuruh Sidin anak yatim. Sidin 5 kali sudah baca Fatihah. Jadi Sidin ada ke anak yatim di sini jar. Berdiri ya anak yatim deh. Sekali berdiri baca dengjar Fatihah 8 kali lagi. Bacanya 8 kali bulek. Ajudan hendak munjuki 10 juta. Kada-kada aja gubernur 20 ya. Tak kajut kakanak asa menggetar tangannya 20 juta. Mana kakanak so menjapai duit 20 juta. Menggetarnya anak yatim. Itu namanya rajaki kada disangka-sangka. Hadir di acara tablik akbar pas orang beundian, tuan rumah nih mengadakan undian malam ini kada lo kok kada ada pengundiannya lo oleh tuan rumah nih mengadakan undian pas dasar rajaki kita sekali orang menguncang gugur umroh kita nan dapat nih ngarannya la ahtasib nang kada aku kira-kira gitu. Rajaki nang kada dikira-kira timbul seorang nang dapatnya umroh. Nah, jadi Sidin imbah tuntung tobat kok akhirnya makin besugih, makin berajaki, makin banyak berduit Sidin. Jadi setelah Sidin melihat 3 tanda itu, maka beliau mengatakan, ya Allah terima kasih pian sudah nerima tobat ulun. Jadi wali Sidin, bahari ahli maksiat, tapi kemudian menjadi ahli taat dan bahkan menjadi seorang wali. Ayyuhal muslimun, dari pelajaran-pelajaran ini apa yang sangat penting kita bawa oleh malam hari ini? Yang sangat penting adalah ulun mengajak diri ulun dan pian-pian sabarataan. Kalau 1445 tadi kita memang banyak maksiat, kita memang kada baik, ayo sama-sama esok kita buka lembaran baru 1446 Hijriah, kita sama-sama bertekad untuk jadi orang baik. Ayo tobat, perbanyak istighfar, kembalilah kepada Allah. Kalau ada sangkut paut dengan makhluk, ayo barilaan, minta rela. Kalau ada kesalahan lawan siapapun, ayo barilaan, minta halal.
Kesalahan dengan Allah, ayo tobat. Sembahyang 5 waktu diperhatikan. Kalau toh ternyata ada ketinggalan, segera diqadha. Puasa Ramadan dihitung berapa hutang, lah kasih bayari. Ada urusan dengan makhluk, lah kasih minta halal. Ayo sama-sama kita bertekad bulat jadi orang yang lebih baik di tahun baru ini. Kiranya cukup itu yang ulun sampaikan. Mudah-mudahan manfaat untuk ulun dan pian-pian sabarataan. Semoga semuanya yang hadir panjang umur, sehat afiat, qabul barataan hajat, nang mana lagi garing lakas ampih, nang tahutang lakas lunas, nang balom kawin lakas kawin, nang balom ba anak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak-anaknya paasian. Mudahan kita baratan hidup berberkat, selamat dunia, selamat akhirat, masuk surga bi ghairi hisab, takumpul lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan almarhum yang kita hauli pada malam hari ini diampuni segala dosa-dosa beliau, diangkat derajat beliau, diberikan di dalam kuburnya menjadi raudhah min riyadil jinan. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta halal, minta maaf kalau ada salah, ada khilaf. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.